du bateau, avons-nous poussé ce cri de douleur et de désespoir quand nous les vîmes partir et partir encore et encore dans ce bateau qui s'amenuisait et disparaissait à l'horizon avec leurs existences et leurs espérances par une nuit sans lune pour sombrer dans une mer sans fond et sans retour. Je ne sais quel était notre état d'esprit sur les rivages de Bimbia. Est-ce bien nécessaire de le savoir? Je n'affronterai point l'œil implacable de l'histoire. J'entends depuis des siècles les âmes du mont coupé qui tament elles aussi leur errance. Puisque l'on ne raconte pas de fables aux esprits, je ne sais point si nous regardions ce spectacle avec désespérance, si nous nous mûrions dans une résignation malhabile, je ne sais pas, et englué dans mes angoisses, je voudrais ne jamais savoir. Une ère nouvelle s'élève. Merci, Elinor. Puis on m'a raconté ce que vous endurâtes en ce temps sans fond par des nuits sans lune. J'ai entendu le blues des âmes angésines d'espérance dans les champs de coton. De ceux-là qui refusaient de laisser l'avenir en cage, la tristesse à l'abus, l'âme prisonnière. Elinor, m'entends-tu? J'ai entendu le gospel des espérances diaphanes qui se voulaient certaines. J'ai entendu le sanglot long, interminable, l'étranglement lent du blues que l'on lynchait, le blues du grand-père d'Elinor. J'ai entendu le claquement âpre du fouet et le craquement doux des chaînes qui se rompent sous la force d'une implacable volonté, celle du père d'Elinor. Puis je t'ai vu traverser les champs de la mort blanche de Géorgie et du Mississippi, les plaines désolées, l'oncle d'Elinor fuyant vers le nord. La renaissance de Harlem, la naissance des luttes, l'affirmation faite culte, les quêtes frénétiques, enfiévrées des origines et l'appel impétueux, impérieux, tumultueux, majestueux du sang et du sens d'Elinor. Ship-ahoy, ship-ahoy, ship-ahoy. Pour vous, je le chanterai à rebours. Oh, entendons-nous bien. Je ne rebrousserai point l'histoire à petits pas gênés, méticuleux, peinés, prétentieux, en quête d'un je ne sais quoi de miséricorde ou de mémoire. Vous ne méritez point cet affront. Je ne me poserai point de questions. Aurais-je seulement le droit de vous en poser, même pas le devoir. Je ne me répéterai point de vaines jouissances sans doute imméritées, même pas de ripailles expiatoires. Je ne vanterai pas notre fraternité que je n'ai point conquise. Je ne chanterai point notre sang à nouveau réuni. Je chante ta quête de sens par-delà la vie et je me ferai tout petit pour te rendre ta place. Si tu m'autorises, juste ce motel Ship-ahoy de retour, alors, rapidement, va, je rendrai ici grâce à ce chosen few qui t'a indiqué les tâtons et les jalons qui mènent au beau plateau Élique et Sono. Une étoile traverse le ciel. C'est Elinor qui a retrouvé toute seule sa route. D'autres étoiles bientôt zèbreront ce ciel en gestation de renaissance, puis encore, encore et encore. Et, inlassable, infatigable, je me ferai encore petit,
puis petit, et enfin tout petit, pour vous qui reviendrez bientôt, sous des formes moins sépulcrales, moins rembaldements idéales, moins spirituels, moins diaphanes, plus profanes, plus dansantes. Tenki tenki bingo bingo, bon an, mal an, des voix plus autorisées assureront, Elinor, ton accueil et ton intronisation dans ce humus d'une geste millénaire. Quant à moi, poète brinque-ballant et à la pointe mal assurée, je me suis convié à ta table pour ce que d'aucuns voudraient d'une solennité éthérée, sacralisée, mais où je rechercherai, moi, une dingue ribouledingue légère, prime sautière, échevelée et folle, tout simplement, car toute renaissance est jouissance. Ben Swan, à Maman Lénore,